Ja. Men gott kvøld, øll somul. Stuttligt at síggja so nógv fólk her í kvøld. Vit vistu ikki ordiliga, hvat vit skuldu vænta. Vit høvdu varhugan av, at áhugin var stórur. Men ja, tað vísti seg, at tað bleiv fult. Tað er stuttligt at standa her í kvøld. Øgiliga serligt fyri meg at standa við hesi bókini í hondini. Nú segði Poul 2006, tað minnist eg einki til. Ja, 16, ja, ok, ja. Tað er kanska. Ja, ja. Hugskotið, tað kom í 2014, at fara at týða eina bók hjá John Lennox til føroyskt. Tað var onkur, sum nevndi tað í samband við, at tað kom fram, at John Lennox skuldi koma til Føroya tá, um heystið í 2014. Og eg hugsaði eitt sindur um tað, tosaði við onkran um tað, og eg valdi so at fara í gongd. Og eg havi so funnið ein teldupost frá 20. mars í 2014, har eg havi sent týðingina av innganginum til ein kenning, har eg ynskti at fáa konstruktivan kritikk, og tað fekk eg so. 20. mars 2014, og nú 26. mars í 2018, nú liggur bókin her. Tað verður drúgt. Leingi og tógv og stríð, tað hevur verið ordiliga strævið. Tað hevur tað verið. Men vit hava so ikki arbeitt konstant í fýra ár. Tað verður so í periodum, at vit hava arbeitt í bókini, tá tað er ligið fyri hjá okkum. Eg havi so at nevna, at tá eg í august í 2014 helt, at nú byrjar teksturin at sita, og nú var bara fínpussing eftir, og nú fór bókin skjótt at koma út, so sendi eg tekstin til Jón Árna Mikkelsen á Sprotanum. Og hann tveitti so tekstin aftur í høvdið á mær og segði, at enn var langt á mál. Og tað eri eg øgiliga glaður fyri, at hann gjørdi, tí at bókin var ikki serliga góð akkurát tá. Eg veit ikki, hvat eg hevði gjørt við meg sjálvan, viss eg hevði givið út tá og sæð tað seinni, at tað var so vánaligt. Men úrslitið er so mikið betri í dag, og takk fyri tað, at eg fekk tað aftur í høvdið. Men sum Poul sigur, so var tað ikki nakað einmansavrik. Poul so kom umborð aftan á hetta, at eg prøvaði at geva bókina út. Og vit hava brúkt nógvar tímar saman. Hann hevur serliga hjálpt mær við øllum hesum hugtøkunum og setningunum, sum eg annaðhvørt ikki skilti ella hevði trupult við at skilja. Og tað hevur verið nógv arbeiði burtur úr tí, men eg haldi, vit koma so nøkulunda burtur úr tí. Nú fáa vit at síggja, hvat fólk fara at siga. Og so tað málsliga, tað var heldur ikki so gott. Eg hevði lisið uttanlanda í seks ár, so tað føroyska var farið eitt sindur av lagi. Og har er Henriette Arg Jacobsen, sum hjálpti mær øgiliga væl við tí. So at Jón Árni vildi rættlesa at enda. So takk fyri tað, tit bæði, Poul og Henriette, fyri gott samstarv. Og so vil eg eisini takka Sprotanum fyri gott samstarv nú í samband við rættlestur og umbróting og prenting og annað. Tað er lætt nógv um hjá okkum KFS, tí at vit hava einki sovorðið. So Sprotin hevur ordnað alt tað har, og tað er fantastiskt. Tað er gingið væl, haldi eg. So kann man kanska spyrja, hví eg fór í gongd í at týða bókina yvirhøvur. Og eg hugsi, at eg havi, man kann sikkurt ikki altíð, men øgiliga leingi havt stóran áhuga fyri átrúnaði og samfelagsviðurskiftum. Har hugsi eg um, hvønn leiklut átrúnaður hevur í einum samfelag, ella kanska eigur at hava. Og tað er eitt evni, sum nokk so javnan kemur upp at venda í Føroyum. Og tað er kanska ikki so løgið, tí at vit hava kanska eina sterka kristiliga siðvenju, sum møtir einari sekularisering, sum hevur kanska broytt Europa so líðandi síðstu øldirnar. So her er ein sovorðin konflikt, sum leggur upp til kjak. Og tað er fínt, haldi eg. Tað er viktigt, eitt viktigt kjak. So spurningurin er, hvat er tað, vit skulu byggja okkara samfelag á? Spurningurin er, hvat vilja vit við okkara, hvussu skal okkara samfelag vera? Og har haldi eg, at henda bókin er eitt gott íkast til kjakið. Tí John Lennox, hann viðger nógv av tí kritikkinum, sum er móti átrúnaði í okkara tíð. Og eg haldi, hann grundgevur øgiliga væl fyri tí. Og so grundgevur hann eisini fyri, hví hann heldur, at kristna trúgvin hevur ein týðandi leiklut í øllum hesum her. So tí haldi eg, at tað er gott íkast til hetta kjakið. Eg skal so ikki siga meira, men vit fara at síggja eina videoheilsan nú. Tað er sjálvur rithøvundurin John Lennox, sum fer at siga eitt sindur meir um bókina. Hann var øgiliga spentur og øgiliga bráður, so eg fekk ikki tey tvey fyrstu orðini við. Tað var "good evening". Men so harfrá, tað hava vit. So, ja, takk fyri. Evening, ladies and gentlemen. I'm delighted to be able to be with you by video in the Faroe Islands this evening. And I'm really honoured to see that you have had my book, Gunning for God, translated into Faroese. That honours me greatly, though I must say, when I saw the title, Gud fyri Skotum, I thought this meant God for the Scots. At least you didn't say God for the Irish, because I happen to be Irish myself. But thank you very much for translating and publishing the book. It brings back great memories to me of my visit to the Faroe Islands in October in 2014. And I had a whirlwind visit. One of the things, in fact, that I remember was the colossal wind on the Faroe Islands. We tried to go and see some birds, but I'm afraid they were all blown to the North Pole by the tremendous winds that you have there. Your friendliness is legendary, and your hospitality was absolutely wonderful. And the audiences I found were not only very numerous, but very interested in asking penetrating questions. And I especially enjoyed interacting with younger people. Some of the topics that I dealt with when I was there are encapsulated in this book. And the reason I wrote it is quite simple. I had already written a book called God's Undertaker: Has Science Buried God? And the idea of that was to respond as a practicing scientist to what I regard as the abuse of science in promoting atheism. And I wanted to demonstrate that belief in God and doing science are perfectly compatible with one another. Now, the New Atheists, led by Richard Dawkins, used the attack on God in the name of science, and that's why I wrote that book. But increasingly, as time went on, people like Christopher Hitchens moved more towards a moral attack on faith in God, saying that the morality of the Bible was reprehensible, for example, that in any case we don't need God for morality, and many other questions like that. And prompted by it, I decided to write a book mainly on the moral attack against God and raise these very big questions of the relationship between ethics and the existence of God and faith in God. Although part of the book is dedicated to a related problem, and that is the hardest problem for all of us, the problem of evil and suffering. And as well as that, in response to my first book, many people had said to me, "Look, you haven't faced one of the deepest objections to faith in God that comes from science, and that is, you as a Christian have faith, you believe that Jesus Christ literally rose from the dead." Now, that is not possible for a scientifically trained person, because David Hume said long ago that miracles are violations of the laws of nature and are therefore impossible. In the last two chapters of this new book that's being published in Faroese, you will find a detailed investigation of why I believe Hume's objection to be completely false. And so I first of all deal with the in-principle objection. Can miracles actually happen within a scientific worldview? And secondly, to do a forensic examination of the evidence for the resurrection of Christ, looking at it, and I think this is something quite new, looking at it through the lens of David Hume's own criteria for the credibility of witnesses. So I very much hope that you enjoy your discussion this evening. I think it will be a very vigorous one. I'm sorry I can't be there to join in, but I do hope that my new book will stimulate many people in the Faroe Islands to think about these very important issues. And I would even dare express a hope that the book might help you to make up your own mind about these things. Thank you very much and good night. Ja, gott kvøld og vælkomin til Orðaskiftið. Evnið, sum vit skulu umrøða í bókini, ella í kvøld, tað er úr bókini kapittul 4, og evnið er: Kunnu vit vera góð uttan Gud? Og tað er tað, teir báðir, sum fara at skifta orð um hendan spurningin: Kunnu vit vera góð uttan Gud? Og teir báðir, tað er Arne Zachariasen, cand.mag. í teologi, og Rói Patursson, mag.art. í filosofi. Annar, Arne, er trúgvandi og sannførdur um, at Gud er veruligur. Rói er agnostikari, sum í stuttum merkir, at tað er ógjørligt hjá menniskjanum at sannføra seg sjálvan um, at Gud er til. Og orðaskiftið er skipað á tann hátt, at fyrst fara teir báðir at hava hvørt sítt upplegg á eini 10, 15 minuttir í part. Eftir hetta verður ein lítil steðgur á 10 minuttir. Tá steðgurin er av, so fara teir í 5 minuttir í part møguleikan at viðmerkja uppleggið hjá hvørjum øðrum. Eftir hetta, so fáa tit, áhoyrarar, møguleikar at senda spurningar inn til teir báðar. Tann parturin er skipaður á tann hátt, at tit skriva ein spurning á fartelefonina og senda hann til Ragnhard, sum so situr við fartelefonnummarið 26 46 00. Viss tit minnast tað, 26 46 00, eg skal nokk minna á tað aftur seinni, men tit hava eisini møguleikan bara at skriva á ein lepa spurningin og so geva hann til Ragnhard. Spurningurin: Kunnu vit vera góð uttan Gud? Tað er yvirskriftin til orðaskiftið. Fyri at krita banan eitt lítið sindur upp, so snýr hetta seg um, at um Gud ikki er til, hvussu ber tað so til, at moralur er til? Ella við øðrum orðum, av tí at Gud einans og aleina er til, tí er etikkur og moralur til. Fjodor Dostojevskij, russiskur rithøvundur og mongum mettur sum ein av undangongumonnunum til eksistentialismuna, hann skrivar, at um Gud ikki er til, ja, so er alt loyvt. Hann sigur í stuttum, at stóri prísurin fyri at avnokta Gud er, at moralur verður týndur. Richard Dawkins, ein av kendastu ateistunum, nýateistunum verður tað nú rópt, og kritikari av kristindómi, sigur, at eingin byggir sín moral á Bíbliuna. Ergo, Gud er ikki neyðugur fyri, at menniskja kunnu tosa um rætt og skeivt, gott og ónt. Og her koma vit so eisini inn á menningarlæruna, evolutión, at ílegurnar, okkara DNA, DNA-ið, sum tit øll eru uppbygd av, hevur bert ein sjálvsøgnan, egoistiskan áhuga í at skapa sær sjálvum tær bestu umstøðurnar at yvirliva og mennast í. Lennox skrivar í bókini, at um DNA hvørki veit ella leggur í, og vit dansa eftir lagnum hjá DNA-num, hvussu ber tað so til, at tey flestu av okkum bæði vita og leggja í? Stórt evni, tit. Eg fari at geva orðið til Arna Zachariasen. Ger so væl, Arne. Eg fekk strang boð frá Jómanum um ikki at koyra høvdið for nógv niður, tí at skeggið kemur í mikrofonina. Eg var til frisør nú ein dagin. Eg setti mær fyri, nú er hárið blivið for langt, skeggið er blivið for stórt, nú fari eg til frisør. Og tá eg kom inn og setti meg, so sigur hon: "Hevur tú nakrantíð verið modell?" Tað hevur eingin spurt meg fyrr. Og tá sigi eg: "Nei, tað havi eg ikki. Nei, vit hava brúk fyri einum manni við langum hári og stórum skeggi til eina bók, sum vit fara at gera." So eg segði sum Pippi á sinni, at tað havi eg ongantíð prøvað fyrr, so tað klári eg heilt sikkurt. So tað er tí, at eg kann skapa ljóðtrupulleikar við at flyta mítt høvd for nógv. So kanska Rói, viss eg síggi út sum eg slett ongantíð eri samdur við tí, sum tú sigur, so er tað tí. Ongantíð nikki. Bara, nei, tað er kanska líka, ja, eg veit ikki. Vit finna tað út. Men eg eri ordiliga glaður fyri at vera her. Og hetta er eitt ordiliga gott høvi. Eg eri stoltur av Ragnar, hann ger eitt gott arbeiði. Og eg eri spentur eftir at henda bókin skal koma út. Hetta er ein góð bók. Og eg var eisini glaður fyri tá ið Lennox var her á sinni. So er eisini ein heiður at hava eitt orðaskifti við ein so stóran mentamann sum Róa. Eg eri bara ein prædikumaður av bygd, búgvi inni í líkasum industriella hjartanum í Eysturoynni. Eg fylgi ikki so væl við mentalívinum her í Klaksvík, so, Klaksvík. Hatta var freudianskt, hatta har. Havn, eitur tað. Hvar eru vit? Eg veit ikki. Men ja. Ok, nú blívur tað eitt sindur meira mentan, vónandi. Men beint nú eru vit í føstuni, og føstan er ein tíð, har vit hyggja inn í okkum sjálv og spyrja okkum nakrar djúpar spurningar. Og eitt, sum eg havi sett mær fyri hesa føstina, og sum eg gjarna vil skal vera meira partur av mínum lívi, er at lurta meir fyri at læra, í staðin fyri at lurta fyri at svara. Særliga ofta man ger tað, tað er hvussu er mín erfaring, og tað er tað, sum eg vil gera minni av, og vónandi kann eg gera tað í kvøld. Lurta meir fyri at læra, ikki bara fyri at svara. Nå. Kunnu menniskju vera góð uttan Gud, er spurningurin í kvøld. Og hvis vit skulu svara tí spurningin stutt, so er svarið nei og ja. Og fyrst tey góðu tíðindini. Fyri at vera eitt gott menniskja, so behøvist tú ikki at trúgva upp á nakran Gud. Tú behøvist heldur ikki at halda teg til nakran átrúnað. Og tað haldi eg er nokk so greitt. Vit skulu bara hyggja rundan um okkum. Vit hava øll, vit kenna øll fólk, sum ikki eru religiøs, kanska eru vit eitt av teimum. Og tað eru ofta øgiliga góð fólk. Góð fólk finna vit allastaðni, bæði innan og uttan fyri átrúnaðir. Eg haldi, at øll menniskju, sum ikki, altso, øll menniskju, uttan so at tey hava smekkað seg ordiliga hart í, ella hava lagt seg sjálvan við vilja í onkran mun, tey hava moralskar intuitiónir, og tey kunnu reflektera moralskt eisini. Vit kunnu velja at gera tað góða, og vit kunnu eisini velja at gera tað ringa. Og tað er hin síðan av hesum roknistykkinum. Vit hava eitt slag av einum sansi, sum vit eru fødd við, kann man siga. Og har vit kenna aftur tað, sum er gott, og tað, sum er ringt. Tú kundi jú fingið eitt glas av vatn, kanska. Tað er ræðuligt. So gert tú eina góða gerð. Líka mikið um tú ert trúgvandi ella ikki. Men tann sansurin, hendan intuitiónin, hon hevur ikki neyturviliga nakað við átrúnaðarligar sannføringar at gera. Vit føla, at summi ting eru góð at gera, og at summi ting eru ring at gera. Summi ting eru røtt, og summi ting eru skeiv. Og sjálvt um vit saktans kunnu vera ósamd um, hvat tað er, sum er rætt og hvat er skeivt, so eru vit flest øll samd um, at tað eru tvær kategoriir, sum vit kunnu sortera atferð niður í, tað góða og tað ringa. Og okkara ósemja er ofta, hvar hoyra hesi ymisku tingini heima í. Fosturtøka, er tað gott ella ringt? Kríggj, er tað rætt ella skeivt? Fyri at siga tað ordiliga einfalt. Ofta so tosa vit meira um, undir hvørjum umstøðum er tað rætt ella skeivt. Og so framvegis. Er tað summi ting, sum eru ring, men tá tað er tann einasti útvegurin, so er tað frægasta at gera tey. So kanska blíva tey góð í onkran mun. Tað eru spurningar, sum vit kunnu reflektera um, grunda á okkara moralsku intuitión, sum ikki neyturviliga hongur saman við religión og átrúnaði. Tað eru tey góðu tíðindini. Men tey ringu, nei, vit kunnu ikki vera góð uttan Gud. Man kann siga soleiðis, fyri at vera eitt sindur filosofiskur, kanska Rói fer at rætta meg aftaná, men man kann siga, at tann fyrri spurningurin, sum vit seta, er tann epistemologiski spurningurin. Epistemologi, tað snýr seg um, hvussu vita vit tað, sum vit vita? Tað vil siga, hvussu vita vit, at okkurt er rætt og okkurt er skeivt? Ja, tað snýr seg um intuitión, refleksjón, so víðari. Vit sansa, at hatta er rætt og hatta er skeivt. Og vit hugsa okkum um, líkasum út frá hesum her intuitiónum, vit hugsa okkum fram til etisk prinsipp, og so reflektera vit og so víðari. Tað er tann epistemologiski spurningurin. Men so er tað tann ontologiski spurningurin. Eisini eitt fínt orð, sum ikki skal brúkast so ræðuliga nógv. Tað, sum tað betýðir, er, hvussu ber tað til, at tey tingini, sum eru, eru? Ella, hvussu ber tað til, at tað, sum er rætt, faktiskt er rætt, og tað, sum er skeivt, faktiskt er skeivt? Altso, tað vil siga, hvat er grundarlagið fyri tí moralska, sum vit uppliva so sterkt, út frá hesum her moralska, ella við hesum moralska sansinum? Hvussu ber tað til, at eg øtist, tá eg síggi óndskap framdan? Tað er 25 ár síðan, tað var nú ein dagin, var tað 25 ár síðan, at Jamie Bulger bleiv myrdur. Eg veit ikki, um tit minnast hann. Tað var ein 3 ára gamal drongur í Liverpool, sum tveir 10 ára gamlir dreingir tortureraðu og drupu. Og teir funnu eina mynd, sum bleiv tikin í einum kamera í einum shoppingcentri ella okkurt sovorðið, har teir fara leiðandi avstað við honum. Og hví býður tað okkum so nógv ímóti? Hví eru vit øll yvirbevíst um, at tað er óndskapur, vit síggja tá? At tá tveir dreingir drepa ein lítið barn. So vit føla, summi ting eru skeiv, vit føla, summi ting eru røtt, men hvat hava vit at hava tað í? Hvussu grundfesta vit hendan sansin í veruleikanum? Og hvat er okkara frásøgn um veruleikan, og sum vit grundfesta hann í? Hvat siga vit henda veruleikan vera? Og tað er nakað, sum Lennox kemur nógv inn á í hesi bókini. Er okkara moralski sansur bara eitt úrslit av eini biologiskari evolutión? Er alt tað, sum fremur okkara yvirliving, sum ger, at vit yvirliva betri, sum ger okkum fit for survival, hvis man kann siga tað á tann mátan, er tað tað, sum bara følist moralskt inni í okkara høvd? Lennox, hann siterar Dawkins, har hann kallar okkum tólmenni. Á enskum so sigur hann lumbering robots. Tað er cool orðing. Hvis tað er nakað, sum Dawkins dugir, so er tað at skriva. Hann hevur tíverri skeivt í alt, sum hann sigur, men vit halda okkum vera fræls, vit halda okkum velja millum tað góða og tað ringa, men í veruleikanum so tæna vit bara sum trælir okkara DNA og viljanum, sum DNA hevur at yvirliva. Tað vil siga, er moralur bara ein illusión, altso, er tað bara ein fiktión, sum vit hoyra, ella sum verður trýst oman yvir okkum av okkara genum? Dawkins, hann bleiv einaferð spurdur annars um, hvat hann hevði sagt, hvis ein mordari bankaði upp á hurðina og ætlaði at drepa hann. Eg veit ikki, um allir mordarar eru so høfligir, sum teir eru í Englandi, men tað einasta svarið, sum Dawkins hevði til tað, er, at er okkurt í tann stíl við at hatta gera vit ikki í okkara samfelagi. Og so fór høvdið í hava. Tað vil siga, moralur er einki meira enn ein máti, sum vit tryggja yvirlivilsi uppá, antin hjá okkum sjálvum individuelt ella í okkara samfelagi. Og eg má ærligt siga tað, at eg dugi ikki at síggja, hvussu vit kunnu tosa um moral, um tað moralska og moralska ontologi, uttan at sipa til Gud. Hvat er tað, sum ger tað rætta rætt, og hvat er tað, sum ger tað skeiva skeivt? Gud er tað, sum ger, at tað rætta er rætt, og tað skeiva er skeivt. Øll onnur svar upp á hendan spurningin, sum eg havi hoyrt, tey haldi eg røkka ov stutt. Tey eru antin reduktionistisk, á enskum so tosar man um eitt, sum man kallar nothing buttery. Tað er, moralur er nothing but DNA, sum roynir at yvirliva, ella mentanarligt fyribrigdi, eitt estetiskt fyribrigdi, ella ein sovorðin hetjukenda avgerðin hjá tí einstaka, Übermensch hjá Nietzsche, kanska. Ella noktar man bara at svara spurninginum, og har man letur sum um, at vit kunnu hava epistemologiina uttan ontologiina. At vit kunnu hava hendan sansin, uttan at vit grundfesta hann í nøkrum øðrum, í nøkrum veruligum. Og tað er tey ringu tíðindini, sum eg síggi tað. Ja, øll menniskju meir ella minni hava ein moralskan sans og kunnu vita, hvat er rætt og hvat er skeivt. Men eg haldi ikki, at vit kunnu grundfesta hendan sansin í nøkrum øðrum enn Gudi. Í tann mun, so kunnu vit vera góð uttan Gud, men vit kunnu ikki vera góð uttan Gud. Og tá tú vendir Gudi bakið, tá vendir tú eisini vónini um eitt moralskt grundarlag, sum heldur bakið. Og moralurin er har, men hann líkasum hongur bara í leysari luft. Og vit siga líka enda, eg forstilli mær, at eg eri farin, eg havi tosað í meira enn eitt korter, eg veit ikki ordiliga, men eg las nú í vikuskiftinum um hetta terrorálopið, sum var í Frankaríki, beint uttanfyri Carcassonne, har tað var ein ungur muslimskur terroristur, sum fór út, og hann rópti: "Eg berjist fyri islamska statin", skeyt nakrar politistar, og til enda við, tað var so standoff í einum supermarknaði, har hann tók nakrar gíslar. Tey fingu gíslarnar út, øll uttan eina kvinnu, sum hann brúkti sum eitt sovorðið menniskjaskjøldur, ja, human shield. Tá var tað ein av hernaðarløgregluni har í økinum, sum sigur við terroristin: "Tak meg í staðin fyri hana." Og hann fer inn, og konan kemur út, og hann legði eina telefon á borðið, sum hevði ringt upp til ein av hinum politistunum, og teir hoyrdu, hvussu hann bleiv skotin. Og tá stormaðu teir og eftir supermarknaði, og viðkomandi, hesin terroristurin, bleiv eisini skotin. Hesin maðurin, sum ofraði sítt lív, var ein praktiserandi katolikk. Og í minningarorðunum, sum vóru løgd út á netið stutt aftaná, har siteraðu, eg veit ikki, um tað var, eg haldi, tað var hernaðarløgreglan sjálv, teir siteraðu hetta versið, sum stendur í Jóhannes 15:13, at eingin hevur størri kærleika enn at hann gevur lív sítt fyri sínar vinir, ella fyri vinir sínar. Eg haldi, at tað er ein opin spurningur, hvussu leingi, hvis vit siga, at uttan Gud sum grundfesting fyri morali, so hongur moralur har. Hann er har, vit hava tann sansin, vit kunnu velja rætt og skeivt, og vit hava innlit í tað. Men hann hongur leysur í luft. Eg haldi, tað er ein opin spurningur, hvussu leingi hann klárar at hanga har. Tí at okkara moralski sansur, sum er viðføddur, hann er íborin, hann kann oyðileggjast, hann kann skeiklast. Ein lærari hjá mær segði einaferð við meg, ella við okkum í flokkinum í barnaskúlanum, at hann teknaði tað talvuna, eg minnist tað enn, hann sigur, at moralur, ella samvitskan, segði hann, eg kendi ikki orðið moralur, tá eg gekk fjórða flokk, ella triðja, men hann sigur samvitskan, sjálvt børn vita tað, er sum ein tríkantur, sum melur runt inni í hjartanum, sum er øgiliga hvassur í byrjanini. Tá vit gera nakað skeivt, so sker tað okkum, vit blíva kedd og fáa ringa samvitsku. Men hann sigur, viss tú blívur við at gera skeiv ting, so missir hann, so blívur hann óhvassari og óhvassari. Til enda so melur hann bara í leysari luft, ella soleiðis, og tú følir einki. Eg haldi, tað er ein góð mynd. Okkara mentan, hon spælir ein týdningarmiklan leiklut í, hvussu okkara moralski sansur verður myndaður ella skeiklaður. Vit eru sosialar verur, og vit menna okkara moralska, ella menna okkum moralskt í tí felagsskapi, sum vit standa í. Einaferð var tað vanligt at, 2 minuttir. Einaferð var tað vanligt at seta óynskt børn út, so tey doyðu. So kom kristindómur og gjørdi upp við hesa praksis, men sum okkara vesturlendsku samfeløg eru farin frá kristindómi, so eru vit byrjað aftur at taka lívið av teimum børnum, sum vit ikki vilja hava. Summi halda enntá, at tað er rætt. Teirra íborni sansur av tí moralska er so mikið skeiklaður, at tey halda, at tað er rætt. So mín spurningur er, hvussu ávirkar tað eina mentan og eitt samfelag, at breið semja um moral fellur burtur? At vit gevast at síggja moral sum nakað við endaligum rótfesti í Gudi. At vit ikki hava heilagar skriftir at sipa til, at fáa íblástur frá. At vit gevast at siga søgur um patriarkar, um profetar, apostlar, halgimenni og martýrar. At vit gevast at savnast um Jesus sum hægsta menniskjaliga idealið. Jesus, sum ikki bara ofraði sítt lív í tænastu fyri tað góða, men vann tað aftur í uppreisnini, tí hann gjørdi tað góða og tað rætta. Og Gud segði, hatta er nakað, sum mann ikki doyr av, men sum mann livir av. Hvat hendir, tá ið ritualini blíva burtur? Tá ið høgtíðirnar verða svølgdar upp av kommersiellum sølutiltøkum úr Amerika? Uttan rótfesti í Gudi og í átrúnaði, so kann moralur hanga í leysari luft. Vit kunnu gott vera góð uttan Gud, men hvussu leingi er tað, inntil moralur missir flogið? Tað er mín spurningur. Og orsaka, at eg brúkti so langa tíð. Takk fyri. Tað er tær fyrigivið. Ja, so er tað Rói Patursson. Hann, sum sagt, er cand.mag., ella mag.art. í filosofi og agnostikari. Ger so væl, Rói. Ja, eg veit ikki, hvat tað er, eg havi rotað meg inn í her, men komi upp ímóti hesum her teologum og sovorðnum, sum fáast við sama spurningar alt sítt lív. Men nú sigur hann, at eg eri agnostikari, og eg brúki hvussu er orðið agnosis sum eitt orð, altso ikki vitan ella ikki samkenning, sum eitt sovorðið leiðandi hugtak í mínari hugsan um øll virðisting, um allar virðisfilosofiir, bæði moral og estetikk og vísindafilosofi eisini, sum í grundini er ein normativ filosofigrein. Og í tí týdninginum, at man kann hava nakrar sterkar meiningar, tað kann vera ateisma, ella tað kann vera politisk meining, okkurt sovorðið, men tú gert tað innan fyri tað universið, sum vit kunnu kalla agnosis, at man er fyrireikaður uppá, at tað kann vera, eg mistaki meg, tað eru nøkur ting, eg ikki skilji, og vit vita, at tað eru nøkur ting, sum vit ikki skilja, og tað eri eg yvirbevístur um, tað er galdandi serliga fyri alla virðisfilosofi eisini. Tað er ein søga um, sum William Heinesen skrivar í einum varða einastaðni. Hann møtti Christian Matras, fyrstu ferð, sum hann kom til Havnar og gekk í skúla, hann kom á Viðareiði, var hann 15, 16 ár. Og teir práta saman, og so sigur Christian Madras við William: "Eg trúgvi ikki upp á Gud." Og William, hann var heilt forferdaður, hann skrivar um hetta her. Hann sá fyri sær, at alt steðgaði upp, so sigur hann við Christian Madras, hendan her 16 ára gamla drongin: "Ja, men viss, tað er orsakað, eg eri so forkølaður, so eg, tað er ikki tí, at eg skal vinka, tað er, yvirgev meg, men tað er bara líka." Sigur hann: "Ja, men altso, viss eingin Gud er til," sigur William við Christian, "so er alt loyvt." "Nei," sigur Christian, "tað er ein moralur." Nå, ok. Og hatta her er grundin í tað, sum tað handlar um. Og eg taki fyrst útgangsstøði í einum, sum eg veit, teologar kenna, men ikki taka so alvorligt, sum eg geri, nemliga eina hugsan, sum bleiv formulerað fyri einum 2400 árum síðan av Platon. Har ið hesin góði Sokrates møtir einum dómara, sum skal í rættin at døma, og so koma teir at diskutera, hvat er rætt og skeivt, hvat er gott og ónt. Og hann sigur: "Ja, men tað er tað, sum gudarnir siga, tað er tað, sum er rætt." Og so spyr Sokrates, og nú geri eg spurningin eitt sindur einfaldari, enn hann verður upprunaliga lýstur, men tað er essensurin í tí. Ja, men er tað góða gott, tí at Gud vil, at tað skal vera gott? Ella vil Gud tað góða, tí at tað er gott? Og man skal kanska hugsa eina lítla løtu yvir fyri at skilja munin. Her er ein øgiligur munur millum hasar báðar møguleikarnar. Og uttan at blíva óhøfligur, so havi eg líka hug at nevna líka eina søgu afturat, bara fyri at, um hetta her við at síggja mun. Tað er Viderø prestur, hann hevur eina søgu einastaðni, har hann tosar um ein konfirmant, tað er jú øgiliga aktuelt akkurát nú, sum kemur upp, og hann spyr hann: "Kanst tú siga mær munin ímillum," tit kenna øll søguna, sjálvandi. "Kanst tú siga mær munin ímillum illamann og Gud?" Og konfirmanturin svarar: "Ja, tað er ein fanans munur." Og tað er tað sama við hesum her hjá Platon. Tað er ein øgiligur munur ímillum hasi bæði har. Tí at er tað soleiðis, at tað góða er gott, tí at Gud vil tað, so er tað einki gott í sjálvum sær. So er tað viljin, Guds vilji, sum er góður, nei, sum ikki er góður, nei, hann er bara ein vilji. Men hin møguleikin er, at tað góða er nakað, sum er í sær sjálvum, tað er gott í sær. Og tað vil siga, at vit menniskjur, eins og Gud, kunnu fáa innlit í tað góða og tí gera vit tað góða. Og tað er so mín støða í hasum her, at tað finst ein moralur. Og hvis vit nú koma aftur til henda spurningin um, at er tað møguligt at vera eitt gott menniskja uttan Gud, er ikki soleiðis? Jú, er møguligt eitt gott menniskja uttan Gud? So kundi man sagt, eg havi á ein máta hug at siga, nei, tað er helst ikki gott møguligt at vera menniskja við Gud, altso. Tað er øgiliga, at vera eitt gott menniskja, tað er øgiliga ringt at vera eitt gott menniskja yvirhøvur. Tað er lættari, altíð lættari at hava ein góðan moral og so bara liva soleiðis og soleiðis, ja. Tað er lættari at hava ein góðan moral enn at vera eitt gott menniskja. Men mítt poeng er tað, at, og tað er nokk so viktigt her, tí at her, John Lennox og sovorðið, akkurát sum tað handlar um ateismu og skientismu, ella vísindi, sum er, nei, og religión, ella átrúnað, at tað er akkurát sum tveir partar. Men mín støða er tann, at tað er líka mikið, um Gud er til ella ikki, vit eru altíð í einari moralskari støðu. Moralur er óundansleppandi, og hann er, vit kunnu uppliva hann sum nakað objektivt, og hann er ikki nakað tilfeldigt, men sjálvt um vit ikki ordiliga duga at greiða frá, hvat tað er. Eitt annað sum, eg skal koma aftur at tað her, men eitt annað sum John Lennox er inni á, tað er tað við Hume, hansara er og átti, altso tað, at tað ikki er møguligt at hugsa ella resonera frá tí sum er, altso tað sum vísindini fáast við, vísindini lýsa tað sum er, til tað sum eigur at vera, tað normativa. Og her eri eg samdur við Lennox, fullkomiliga samdur. Men tað merkir ikki, at vísindini, bæði evolutiónsvísindini, samfelagsvísindi, søga og alt møguligt sløg av vísindum, ikki hava nakað við, kunnu læra okkum nakað um moral. Tí eg ivist ikki í tí, at vit kunnu, fara vit nøkur hundrað túsund ár aftur í tíðina, so kunnu vit saktans síggja mynstur, soleiðis sum menniskjur hava livað, til nakað, sum er byrjanin til ein moral. Men hvat er tað, sum hendir? Nú, eg hopi ikki, at eg geri, tað blívur for, ella for svart-hvítt, men tað kunnu koma kanska nakrir spurningar, eg kann greiða eitt sindur nærri frá, hvat eg meini. Men hvat er tað, sum hendir? Altso, man skal síggja mun á, at vísindini kunnu nokk forklára, hvussu moralur er uppstaðin. Tað vil siga, at vit hava møguleika fyri at forklára vísindaligt uppruna. Men tað merkir ikki, at hesin her upprunin eisini er, at vit hervið forklára vit tað gildi, validity, sum moralurin hevur, ja. Tað er nakað annað. Tað er nakað, sum uppstendur í og við okkara tilviti, í søguni. Vit kunnu hugsa um sovorðin ting sum tann gylta reglan, til dømis, sum uppstendur, vísir tað seg. Sjálvt um tað er nógv, sum meina, at hon ikki hevur so nógv moralskt upp á seg, so er tað hóast alt ein ótrúliga spennandi regla, hetta her um, at tú skal vera móti øðrum, sum tú vilt hava tey skal vera móti tær, og man kann eisini siga tað negativt, at hon uppstendur nøkulunda samtíðis, bæði í Miðeystri, í India og í Konfutse-filosofiini í Kina, sirka 600-700 ár fyri okkara tíð, at tað er eitt sovorðið tilvit, sum uppstendur. Man kann eisini taka ein annan parallell til hetta her, sum eg hugsi um, um uppruna og um gildi, til at tað hevur gildi. At viss man hugsar um til dømis matematikkin, at hvussu tølini eru uppdagaði, hvussu talskipanirnar eru blivnar til, sum tabellir um inntøkur og útreiðslur, um jarðarmátingar og hvørt á sínum. Tað, sum so hendir einaferð, er, at prógvið blívur til, at tølini ella matematikkin fær eitt gildi, sum er óheft av upprunanum, líka mikið hvussu tað er blivið til. Og eg haldi, at tað kundi verið eitt dømi um at forstanda, hvussu tað er, hvussu tað ber til, at moralur, virðir blíva til í okkara tilvitan, í okkara samfelagi. Ja. Eg veit ikki, um eg skal tosa so nógv meir. Jú, hvat var bara hitt, eg skuldi siga? Tað var okkurt afturat. Ja, jú, ja, eg ætlaði at enda við tí, bara sum eisini sum eitt dømi um, at moralur ikki bara hevur við religión og so at gera. Men, og tað stríðir nokk eitt sindur ímóti nógvum av tí, sum nógv av tykkum, sum eru her, halda, at í grundini so haldi eg nokk eisini, at moralur, tað sum er virðir, altso virðishugsan um gott og ónt, rætt og skeivt, faktiskt er meira grundleggjandi enn átrúnaður. At faktiskt er tað nakað um tað, at tað er moralur, okkara grundhugsan og kensla og uppliving av rætt og skeivt og gott og ilt, sum eru við til at skapa okkara religiónir. So tað er ikki soleiðis, sum Lennox sigur, at uttan Gud, so steðgar alt upp. Tvørturímóti, uttan moral, so steðgar alt upp. Eisini religiónin. Og tað er, nei, eg fortelji eina lítla anekdotu, ella filosofiska anekdotu, ja. Bara sum eitt dømi um tað, fyri einum 2500 árum síðan, eg havi tað við at fara øgiliga langt aftur í tíðina viðhvørt. Her er ein filosofur í tí gamla Grikkalandi, sum eitur Xenophanes, sum kritiserar tátíðar religiónina. Hann sigur, ja, í Etiopia, har eru gudarnir myrkir og í purlitum hári og hava flata nøs, og í Trakia, har eru gudarnir reyðhærdir og hava blá eygu. Og hvis oksar og ross høvdu dugað at tekna og mála, so høvdu tey teknað sínar gudar sum ross og oksar, sigur hann. Tað vil siga, tað eru vit menniskju, sum skapa gudarnar í okkara mynd. Og, sigur hann, og tað er so poengið í hesum her, at men hetta her er jú í grundini ósømiligt, hvis vit hyggja eftir tí griksku gudaveruni. Gudarnir, teir klandrast og stríðast um makt, og teir forføra konur og menn hjá hvørjum øðrum, og tað líkist svartasta ongum, sigur hann. Hetta er skomm, er hetta. Altso, hann hevur eitt argument ímóti, og so sigur hann, í staðin fyri mugu vit innsíggja tað, at reint moralskt, virðisliga, so má tað vera, so má tað guddómliga vera eitt prinsipp, sum er reint kent frá øllum, fyri øllum, og sum bara onkursvegna er til sum eitt grundleggjandi prinsipp í alheiminum. Hatta var so, sum eitt, kundi verið eitt dømi, vónandi, um at moralur eisini kann fatast sum nakað, sum er meira grundleggjandi enn átrúnaður. Eg havi nøkur onnur ting eisini, men eg bíði altíð við kanska okkurt. Ok? Vit fara í gongd nú, og tað fyrsta, sum vit gera, tað er, at Arne fær møguleikan at viðmerkja tað, sum Rói segði. Og Arne, hevur tú nakra viðmerking til Róa? Ja, eg havi okkurt. Mær dámdi øgiliga væl tað, tú segði um, at tað er lættari at hava góðan moral enn at vera gott menniskja. Tað er heilt sikkurt. Tað er faktiskt øgiliga væl sagt. Ja, eg havi ikki funnið upp á tað. Á, ok. Nei. Ok, so eg eri ikki imponeraður allíkavæl. Nei, gott. Fínt. Ja, men eg hugsaði um, at tú nevndi, altso, eg eri so vanur við at lesa á enskum, so í mínari verð eitur tað Euthyphro dilemmaið, men ja, tú hevði eina betri úttalu. Nei, nei, tað er Euthyphron. Ja. Tað finst, bókin finst, ella tann dialogurin finst faktiskt á føroyskum. Ok. Hanus Kamban hevur umsett hann til føroyskt. Tað er so lítið hefti, sum er, ja, tekur eitt vikuskifti at lesa, so tað er, all right, ótrúliga spennandi. Ja. Har sum tú tekur saman um, at er tað góða gott, tí Gud vil, tað skal vera gott, ella vil Gud tað góða, tí tað er gott? Altso, er tað moralskur standard, sum í onkran mun er oman fyri Gud, ella er tað moral, sum vit hava, ella tað góða og tað ringa, púrasta arbitrerar avgerðir hjá Gudi? Og vit hava sitið og prátað her eitt sindur um tað, og eg skal ikki lata sum um, at eg havi hugsað tann spurningin til botns. Altso, tað er ein øgiliga alvorligur spurningur, alvorlig atfinning, sum kanska peikar til ein avgerandi, hvat skal man siga, altso, ein avgerandi feil, logiskan feil í teistiskum moral. Tað kann gott vera. Men eg hugsaði, tá tú endurgav hesa hendingina, at teir tosa um gudarnar, og eg hugsi um, at tað ikki kanska er avgerandi, at tá ið tað bleiv upprunaliga orðað, var tað orðað í einum polyteistiskum samanhangi, har gudarnir, sum tú nevndi eisini við hasum her, til endan, um kanska er monoteisma øðrvísi. Tað at Gud hevur skapt alheimin við eini moralskari dimensjón, og at Gud er góður í sær sjálvum, og at hansara skaparverk er í onkran mun ein forleinging av honum. Hann er ikki bara ein lóggevari, sum kemur inn og sigur, "Hatta er rætt, hatta er skeivt." Men tað góða, tað er tað, sum samsvarar við náttúru Guds í onkran mun. Men eitt, sum mær dámar øgiliga væl, er tað, sum Augustin segði. Hann sigur, at tað ónda, ella tað ringa, tað er ikki, tað hevur ongan substans í sær sjálvum, men tað er ein mangul upp á tað góða. Tað er líka sum ein sånn parasittur, sum etur tað góða upp, ella soleiðis. Ella negatión, sigur hann tað á eitt sindur fínari máli. So tað góða, tað er lív, tað er substansur, tað er ljós, og tað er, meðan tað ringa, tað er deyði, og tað er rotinskapur, tað er myrkur, mangulin upp á tað góða. Og kanska, eg hugsi, eg dugi ikki at svara spurningin, men tað er har, sum eg hugsi eitt sindur, at moralur, tað, sum vit uppliva í okkara moralska sansi, er ikki bara ein lóg, sum Gud hevur givið. Hann bestemmar seg til, ok, tað at drepa skal vera skeivt, men tað at drepa er skeivt, tí tað gongur ímóti ikki bara lóg Guds, men náttúru Guds, og tað er náttúra Guds, sum er góð. Og tað er okkurt har, men ikki biðja meg forsvara tað, tí at eg skilji tað ikki nóg væl. Men eitt, sum eg legði merki til, bara eitt ting afturat, var, mær dámdi væl myndina, ella samanberingina, sum tú hevði við matematikk. At matematikkur, tað er nakað, sum vit hava útviklað sum menniskjur, vit hava líkasum uppdagað, at hesir frymlarnir, teir hava samband við veruleikan í onkran mun. Og prógvini, tey eru har, tølini, tey eru uppdagað, líka mikið hvussu tann veruleikin, sum tey sipa til, bleiv til, altso, viss eg endurgevi tað rætt her. So moral, tað er nakað, sum vit uppdaga, men mín spurningur er, hvat er tað, sum vit uppdaga, altso, í veruleikanum, altso, sjálvandi, jú, vit kunnu gott siga, at tøl, tey rigga fínt, frymlar, tey rigga væl, og hví skulu vit fara at kanna tað djúpri enn tað? So á sama máta kunnu vit siga, ja, moralur, tað er fínt, altso, vit hava øll moralskan sans, og vit kunnu øll vera góð menniskju, viss vit vilja, men Hvat betýðir tað? Hvat er tað, sum vit siga, tá vit siga, at okkurt er rætt? Rói, ger so væl. Ja, eg dugi nokk ikki ordiliga at svara upp á tað her, men poengið í hesum her við at tað er Guds náttúra, sum er góð og so, tað er, at man kann spyrja, ja, men hvussu kanst tú vita tað, at Gud er góður? Hvussu kanst tú vita tað? Tí Gud og góður, tað er tvey ymisk hugtøk. Tey eru ikki identisk. Tey eru ymisk. Og tá man sigur, at Guds náttúra er góð, so fellir tú ein moralskan dóm um Gud. Og tað er altso tín egni moralur á ein ella annan máta, sum tú hevur, sum tú ert noyddur at hava fyri at siga, at Gud er góður. Altso, tað er tú, sum moraliserar, so at siga. Tað kundi verið eitt poeng í hasum her. Og so er tað, tú sigur, her, tað havi eg ikki nokk svar upp á, nakað svar upp á, hvat er so moralur, sum vit møta? Hvat er moralur eigentliga? Tað veit eg ikki ordiligt, men eg veit, at tað er nakað, sum er óundansleppandi, eg havi brúkt orðið eina ferð fyrr, og í okkara subjektivu og objektivu tilveru, vit møta tað í tí menniskjaligu tilveruni, og tað hevur nakað við samfelagið at gera, tað hevur nakað við okkara psykologi at gera, men sum við tølunum og sovorðið, onkustaðni í søguni her uppstanda nøkur virðir, sum hava virði í sær sjálvum, á sama máta sum eitt prógv um, at tað finnast óendaliga nógv primtøl ella okkurt sovorðið, sum er eitt prógv, sum er óheft av, hvussu tað er blivið til, hvussu tølini eru blivin til, va? Ja. Tað er mítt ófullfíggjaða og fátæka svar fyribils. Ja. Eg hugsi eitt sindur um, at tað er nokk so agnostiskur máti at hugsa uppá. Er tað ikki tað? Altso, jú, tað eru nøkur ting, sum vit bara viðurkenna, vit kunnu ikki ordiliga forklára tey. Absolutt. Og tað sum eg eisini, tað er ein amerikanskur filosofur, sum eitur Derek Parfit, hann sigur nemliga einaferð, vit minnast til tað, at hugsa sekulert, humanistiskt um moral, tað er eitt øgiliga nýtt fyribrigdi í søguni. Tað er ikki meira enn cirka 200, 250 ára gamalt. Vit eru akkurát byrjaði at kunna hugsa sjálvstøðugt um hesi málini her og so. So hatta er kanska eitt sindur lættur máti at sleppa undan uppá at siga tað, men ok, eg taki undir við honum. Eg haldi, tað er rætt, sum hann sigur. Vit eru í einari ótrúliga spennandi prosess, men at tað er eitt ting, sum nú sita vit við hesi bókini her, altso, her eru tveir partar, sum eru í retoriskum hornatøkum, so at siga, teologiin og vísindin. Og eg havi hug líka at nevna tað, at eg gloymdi at siga tað fyrst, at eg fari ikki upp í tann bardagan við øðrum partinum móti hinum partinum. Eg síggi tað á ein annan máta, og eg haldi ikki, tað er so einfalt, at man kann seta vísindini upp móti teologiini ella teologiina upp móti vísindunum, ella soleiðis. So einfalt er tað ikki. Og eg góðtaki slett ikki hasa her syllogismuna, sum hann hevur í kapittul 4. Tað kunnu vit kanska koma aftur til, men sum er øgiliga banal, altso. Vit fara til tann fyrsta spurningin. Tað eru fleiri spurningar komnir inn. Ja. Her á 26 46 00. Og tann fyrsti spurningurin, hann er til Arna. All right. Spurningurin er soleiðis ljóðandi: Arni, hvussu kann moralur vera kjølfestur í Gudi, tá ið tað ikki ber til at prógva, at Gud er til? Eg næstan spyr, eg skilti spurningin. Men svarið er nei. Nei, ja, tað er ein góður spurningur. Altso, ja, eg veit ikki. Tað er púra spennandi at skula kunna prógva Gud til fyri at kunna siga, at hetta er nøkur ting, Er tað nokk tikið út frá tí, at tú hevur sagt, at moralur er kjølfestur í Gud? Ja, akkurát, ja, ja. Tað eru nøkur ting, sum logiskt hanga saman, ella soleiðis. Og kanska man kann siga, at mín pástandur er tað, at eg kenni bara einki betri svar enn tað gudliga svarið. Og til tað svarið, sum eg líkasum satsi mítt lív uppá í onkran mun. Vónandi ikki bara sum ein persónur, sum er góður moral, men sum vónandi sum eitt gott menniskja, ella á veg til at blíva eitt betri menniskja. Og eg veit ikki ordiliga um, hvussu eg skal svara spurningin, tað má eg heilt ærligt siga. Altso, tá vit tosa um Gud, so tosa vit um trúgv. Og man kundi eisini sagt, altso, tá tú ikki kanst prógva, at moralur er til, altso. Kann moralur vera til uttan Gud? Nei, tað haldi eg ikki, nei. Tað haldi eg ikki, moralur gevur nakra meining uttan. Tá Gud ikki kann prógvast, so tað er, sum man kann hava eina holdning til. Ja, altso, ein máti at prógva Gud til er, altso, ella at royna at argumentera fyri tí, er at siga, tú kanst observera, at moralur er til. Moralur má koma frá Gudi, hervið Gud er til. Fyri at siga tað super duper einfalt, men ja, ja. So var ein spurningur til Róa. Rói, tá rættarsakin var í Nürnberg eftir annan heimsbardaga, blivu nazistar dømdir, hóast teir høvdu fylgt landsins lógum, sum vóru galdandi í teirra arbeiði. Tað vil siga, at tað var ein lóg, sum teir kundu dømast eftir, sum hevjaði seg upp um landsins lógir. Hvør lóg kann tað hava verið, um tað ikki var Guds lóg? Ja, ja. Tað var øgiliga áhugavert, ja. Altso, eg veit ikki ordiliga, hvat Guds lóg skuldi verið í hesum her samanhanginum. Altso, vit vita jú bæði um religiøs kríggj, og tað eru nógvir bardagar í Bíbliuni eisini og sovorðið. Altso, tey krígsbrotsfólkini, sum høvdu skipað fyri tí nazistisku ræðuleikunum, tey blivu dømd eftir nøkrum lógum, sum blivu formuleraðar av teimum sameindu aftan á kríggið. Og tað hevði eisini nakað við tey mannarættindini at gera, sum komu seinni, ja. Eichmann, hann bleiv dømdur eftir ísraelskari lóg, og tað er ein filosoffur, sum eitur Hannah Arendt, sum hevur skrivað eina bók um tað, har hon lýsir Eichmann sum ein øgiliga lóg, hvussu eitur tað, altso ein sum var øgiliga lóglýðin maður. Hann gjørdi alt tað, sum hann fekk besked uppá, og hon kemur so til ta støðu, at, ja, Eichmann, hann er ein maður, sum ikki hugsar. Hann hugsaði ikki, hann gjørdi bara tað, sum hann fekk boð um. Tað vil siga, hann fylgdi einari lóg, sum mann ikki aksepteraði í Ísrael, og hann bleiv jú, sum vit vita, í 1961, 62, ella hvat tað var, hongdur, dømdur til deyðan, ja. Men vil tað siga, at har er ein lóg omanfyri? Ja, nei, altso, eg veit ikki, um tað er tann rætti mátin at formulera tað uppá, altso, ein lóg omanfyri, altso, tað er, altso, í tann forstand, við lóg skal land byggjast, siga vit, tann setningur, við lóg skal land byggjast, tað er í grundini ein moralskur setningur, tað er normativur setningur, og í tann forstand er tað ein moralur, sum er oman fyri allar lógir, men hesar her lógirnar, sum teir krígsbrotsmenninir blivu dømdir eftir, tað var ein lóg, sum var á jøvnum, ella sum skúgvaði hina lógina til viks, tí at tað vóru krígsbrotsverk, sum blivu, sum, nazisma var ikki nakar lóglig rørsla ella politisk læra ella politiskt samfelag í tí, soleiðis sum tey skiltu tað tá, ha? So tað er ikki ein gudslóg, tað er tað ikki? Nei, eg dugi ikki at síggja, at tað skal vera ein gudslóg, altso. Ert tú nøgdur við tað? Ja, tað eru vit noydd til at vera nøgd við. Vit liva eina ferð á hesari jørðini, og vit mugu vera ótrúliga glað fyri, at vit hava til dømis hava fingið mannarættindini aftan á annan veraldarbardaga. Og her skuldi eisini leggja merki til, koma aftur til filosofiina, at tá ið, hvussu er tað hon eitur? Eleanor Roosevelt, ha? Hon var formaður í hesi nevndini, sum skrivaði mannarættindini niður. At her vóru fólk frá, her var ein jødi við, har var ein arabari við, har var ein kinesari, sum var serkønur í Konfutse-filosofi, har var ein eksistentialistiskur filosoffur við, og so vóru nøkur onnur fólk, sum formuleraðu hesi her mannarættindini, sum blivu gjørd í aftan á hesar her Nürnberg-prosessirnar og alt tað har. Og tað var ikki nøkur lóg, sum var nøkur gudslóg, men tað var ein øgiliga menniskjanslig lóg. Mannarættindini er ein, og tað var serliga við støði í stoisismuni til dømis, sum er tann fyrsta filosofiin, sum formulerar veraldar, altso kosmopolitiskt, at menniskja er ein kosmopolitur, og altso, upp á svarið, um tað er ein gudslóg ella ein lóg, sum stendur yvir, tað er vit menniskjur, sum hava formulerað hesar her lógirnar út frá nøkrum hugsanum, bæði í eystanfyri og í Miðeystri og í Europa og alla møguliga staðni og aftur í søguni. Vit royna at finna tey góðu tingini fram, sum menniskjur hava formulerað og gjørt, og gera ein moral og gera mannarættindi og gera, smíða okkara lógir eftir tí. Vit fara til Eg hugsi, men so var tað bara heppið, at tað var tey sameindu, sum vunnu. Altso, vit kundu eisini sitið í einum nazistiskum heimi, ella verið hinumegin, altso, vit enda í Sovjet í einum gulag onkustaðni. Ja. Tað vóru tær lógirnar, sum vóru tá, og í veruleikanum so er tað bara ein bardagi millum ymiskar konventiónir, juridiskar konventiónir, og vit eru bara heppin, at tað, sum vit halda, teir góðu, teir vunnu. Nei, vit eru ikki bara heppin, vit hava strítt fyri tí, ja. Tað er, Eg má siga, eg og tú, eg stríddi ikki. Nei, vit øll menniskju gera tað, vit gera tað øll dag og dagliga, vit í okkara samfelagi. Altso, eg veit ikki, um tú kanst seta tað upp, eg veit gott, hvat tú meinar við. Á ein máta kann man siga, vit eru heppin. Nú gekk hesin filmurin, hvussu var tað hann æt, við Churchill akkurát nú. Teir avgerandi dagarnir her, har ið nazisman líka var við at vinna. Ja, men hvat, tað var ein viss hepni, og hann drakk so nógv konjak, at hann var ikki ordiliga klárur yvir, hvat hann gjørdi, men gjørdi allíkavæl tað rætta. Er tað hepni? Ja, ok, men altso, tað var jú, tað finnast sonnir ting í søguni, ja. Tað er, Vit fara til ein spurning afturat. Eg tosi for nógv, ja, eg veit tað. Arne? Nei, tað er í ordan. Vit bróta bara av viðhvørt ímillum. Til Arna. Hví hava ateistar moral, um moralurin er grundaður í Gudi? Er Gud alneyðugur fyri moral, um vit hava moral uttan Gud? Og hvussu veitst tú, at tað er tann abrahamski gudurin, ið er grundarsteinurin fyri moralin, tá ið so mikið nógvir gudar sigst at finnast? Akkurát. Her koma vit aftur til henda munin, sum eg gjørdi millum tann epistemologiska og ontologiska. Altso, tú kanst saktans vera ein ateist og hava eitt gott innlit í, hvat er rætt og hvat er skeivt, og vera komin langt á ferðini at blíva eitt gott menniskja, viss man kann siga tað á tann mátan. Men tað innlitið, sum tú hevur, er eitt innlit í ein gudskaptan veruleika. Altso, eg vildi sum teistur sagt, at uttan Gud so hevði einki verið til, altso, so tá er, altso, ikki eingong nakað sum helst, tá. So slett yvirhøvur ikki moralur, men tað innlitið, sum tú hevur, altso tann ontologiska síðan, altso tað, sum tú hevur atgongd til, tá ið tú hugsar moralskt, reflekterar og tekur støði til tínar moralsku intuitiónir, tað sipar til ein gudskaptan veruleika. Tað vil siga, tað er ikki neyðugt, at tað er tann abrahamski gudurin. Altso, nei, eg trúgvi, tað er hann, og sum Rói nevnir, ja, altso, tað er nokk so breið semja um øll tingini í teimum ymisku religiónunum, altso, sum til dømis mannarættindi, ella okkurt í tann stíl, ja. Tað er ikki allar religiónir, sum eru við upp á tað, men Vilt tú so siga tað, at ein indianarastamma, sum ongantíð hevur hoyrt um Gud, ikki hevur moral og etikk? Altso, tað mugu vit vitja her fyri at finna út av tí. Men eg fyristilli mær, at tað eru nógvar, sum hava moral og etikk, moral og etikk kann vera til uttan tann abrahamska. Uttan, líkasum, tí teologisku og religiøsu vitan um tað. Men tað er ein vitan, sum sipar til. Tað er eitt innlit, sum sipar til ein gudskaptan veruleika. Tað vil siga, tað má vera ein guddómlig vera, sum skapar moral. Ja, sum skapar heimin við ein moralskari dimensión, sum øll hava atgongd til. Men samdur við Snorra? Nei. Nei, men eg skilji gott, hvat tú meinar, og tað er, man kann síggja tað á handan mátan, men altso, sjálvandi, eg haldi, at viss tú, hvat sigur tú, ein indiansk stamma, onkustaðni í Amazon, eitt ella annað, ja, ella onkur sum Ja, men tey hava sjálvandi, hava tey ein moral, og tað er tí, tey liva saman sum menniskjur. Tey hava tey ein moral. Tey hava eisini nakað, sum eitur rætt og skeivt. Tey siga, kanska siga tey, tað er skeivt at banka børn, ella siga tey, tað er neyðugt og rætt at banka børn. Altso, tað kunnu vera relativ ting, sum tey meina, men grundleggjandi er tað nøkur ting, sum er rætt og skeivt. Tað er tað moralska, tí tey liva saman sum menniskjur, ikki tí tað er ein ella annar gudur í Europa, sum allíkavæl, sum virkar har, sum tey skilja av tí, so. Ja. Tað trúgvi eg ikki uppá, nei. Eg kann taka ein annan spurning her, í tínum huga, Arni. Á, ja. Hvør munur er á átrúnað og religión? Og tað er nokk tað sama. Tað er tað sama. Tað er tað føroyska orðið fyri religión, ja. Og vit kunnu taka onkran annan her. Til báðar, tá ið tit tosa um átrúnað ella religión, er tað so einast út frá kristni, og eg spyrji, tí í mínum huga haldi eg, at vísindi eru ikki farin at ávirka religión, og eru komin langt áðrenn kristni. Eina ferð afturat, tí at vísindi ikki eru farin at ávirka religión, og eru komin langt áðrenn kristni. Tað má nokk skiljast á tann mátan, at vísindin kom áðrenn kristni, ja. Tað er nokk søguliga skeivt at siga tað. Altso, sjálvandi tann fysiski veruleikin var til áðrenn Gud opinberaði seg í Jesus og so framvegis, men, ja, men vísindin, moderna vísindin er nakað, sum er uppstaðið fyri hvønn Men ikki ávirka hvønn annan, altso, tað er hvør sítt. Ja, tað er hvør sítt, í ein vissan mun, ja. Hvat sigur tú, moderna vísindi eru uppstaðin? Tað er 500 ár síðan, ja, cirka, síðan tað bleiv til, altso. Her eru vit tíverri ella tíbetur eisini ósamd. Ok, ok. Ja, ja, ja. Eg haldi, at tað er nokk so greitt, at man kann síggja, at tað uppstanda nøkur fantastisk ting í tí gamla Grikkalandi, í tí sum eitur tí forsokratisku filosofiini. Her eru tær fyrstu vísindaligu teoriirnar um alheimin og menniskja og so, ja, og men, tað er, og atomistarnir, tak teir til dømis, so, altso, sjálvandi, sjálvandi. Og tað er grundligt, tað bleiv uppdagað aftur í 1600, 1700 talunum, og so. Nokk um tað, tað er nú so. Ja, men eg hugsi kanska moderna vísindi sum empirisk vísindi, altso at fara út og kanna, ja, ja, náttúruna, ja, og so víðari. Ja, ja, ja. Jú, veit ikki um tað eksisterar. Ja, jú, tað er Venda aftur til moral. Ja. Missir moral ikki sítt virði, tá ið tað er ein Gud, sum skal siga tær, hvat er rætt ella skeivt? At tað, sum er rætt, er bara rætt, tí Gud sigur, at tað er rætt. Um Gud er algóður, hví broytist moralurin ígjøgnum Bíbliuna? Nógv, sum Gud ger í Gamla Testamenti, fær nógv fólk at kvøkka við í dag. Ja, hatta eru djúpir spurningar, sum Rói, tú eisini komst inn á í tínum uppleggi, ja. Hetta er, er tað rætt, bara tí Gud sigur tað rætt, ella sigur Gud tað rætt, tí tað er rætt, og alt tað. Eg royndi at svara tí spurninginum, eg veit ikki, um tað var gott nokk, men eg hugsi, viss vit hugsa um Bíbliuna, so er Bíblian ein øgiliga samansett bók. Og har er nógv ymiskt, sum kann forvirra ella vera ringt at skilja. Og eg skal ikki siga, at eg havi eitt endaligt svar upp á alt tað, sum, hvussu vit skulu skilja tað, sum stendur her, men eg hugsi, at hvis fólk keypa bókina, so er ein roynd í bókini, har er ein kapittul um, hvussu stendur tað, er Gud í gamals menti eitt harðrent monster, ella bølmenni, ja. Bølmenni, ja. Umskylda, Ragnar, at eg, men ja, ja, her, eg veit ikki, man má hyggja nokk so nær eftir, hvat teksturin sigur. Og eg haldi, tað eru nógvar misskiljingar um, hvat teksturin sigur. Samstundis sum man, at Bíblian er ikki ein fasitlisti. Ofta haldi eg, vit Men er tað ikki nokk nemt at siga, Gud, jú, jú. Altso, hvis moralin var grundað á Gud, ja, men so mátti alt verið. Ja, tað hevði verið deiligt, men tað er tað ikki, altso. Bíblian er ikki ein fasitlisti. Hon sigur okkum nøkur øgiliga greið ting um at elska næstan og so framvegis. Men har er eisini nógv, sum er søguforteljing, har er mytologi, har er yrkingar, og har er alt møguligt annað. So tað er ein samansett bók, sum kann vera ring at skilja til tíðir, og tað hevur kanska verið áhugavert at sett seg við teimum tekstum, sum viðkomandi meinar við. Rói? Ja, heilt stutt. Altso, her, spurningurin kemur inn at her, sum man kann siga, at tá ið vit nú fara at diskutera, sum tú gert nú, Bíbliuna og handan her, so, nú endurtaki eg meg sjálvan, so moraliserar tú, tú hevur tín egna moral, tú velur, hvørji ting skal eg forstanda metaforiskt, hvørji ting skal eg forstanda bókstavligt, hvørji ting mugu vit skilja, her mugu vit tosa meira um samanhang, tá ið alt tað slaktaríið fyrigongur og so, og alt møguligt so. Hatta er eitt ting, og her er moralurin, altso, uttanfyri tað guddómliga, og so her. Og hitt, sum spurningurin eisini leggur upp til, haldi eg nokk so umráðandi, at, og tað kemur ofta inn á, tað er, at tað er munur á at gera tað góða, tí tú ert bangin fyri at blíva straffaður, til dømis av einum gudi, og so at gera tað góða, tí tað er gott. Tað er ein øgiligur munur. Tað fyrra, viss tú gert tað góða og rætta, tí at tú ert bangin fyri at enda í onkrum helviti ella okkurt, tú ikki slett tosa um tað. So tað er ikki ein moralsk gerð. Tá ert tú moralskur, tí tú ert bangin. Tí tú ert autoritetstrúgvur og so, tá. Akkurát. Tað er nokk, eg eri ikki ósamdur við tað. Nei. Men kanst tú ikki, kann moral ikki uppstanda júst av tí, at tú hevur tað, at tú skalt, kristindómurin sigur, at tú skalt standa til svars tann eina dag í himmiríki fyri tínar gerðir. Kann tað ikki skapa moral fyri menniskja, sum livir í dag? Ja, eg veit ikki, eg havi hug at provokera og siga, sum tvørturímóti, tað kann oyðileggja moral. Arne? Hvussu hugsar tú? Ja, nemliga tí at her blívur, her gera vit, royna at gera tað rætta og tað góða, tí vit eru bangin fyri tí evsta degi, at tá skulu vit standa har og fáa reyvina upp á komediu og so, og so. Ja, ja, eg veit, altso, eg haldi ikki, at religión ella kristindómur, lat okkum fokusera upp á tað, at tað er ein, at tað er bygt upp á ótta. Eg haldi ikki, at tað, sum tú sigur, ikki kann vera partur av eini góðari, sunnari fatan av kristindómi. Eg haldi, at tá vit tosa um avleiðingar, altso, um vit tosa um himmal og helviti ella eitt ella annað, so veit eg ikki, altso, eg hugsi, at tað er líka sum, tað er, altso, viss vit venda aftur til tað, sum eg siteraði Augustin fyri at siga í áðni, at hvat er tað góða? Tað góða er lív, og tað er substansur, tað er ljós, og tað er tað góða. Meðan tað ringa er mangulin upp á tað góða. So hugsi eg, at tað sum til dømis í Bíbliuni og í kristnu traditiónini hevur verið sagt, at hetta er deyði, sum bíðar tær, tú veitst, straff og pína og so víðari. Altso, tað er væl saktans bara at siga tað, sum hendir, tá ið tú fert og gert tað ónda. So er tað tað, sum tú møtir, er tað ringa, tað er deyði, tað er rotinskapur, og tað er pína og so víðari. Og at siga, at tað í onkran mun hevur ein ævigan týdning, haldi eg, tað betýðir ikki, at vit eru motiverað av ótta, tað haldi eg ikki. Ein spurningur er, hava menniskjur kanska umsorgan fyri øðrum, tí man sjálvur vildi ynskt, at onnur hava umsorgan fyri sær? Og hervið er tað ein grundleggjandi egoistisk grund til umsorgan. Nú koma vit aftur inn á moral og etikk. Hvat er empati? Er tað egoisma? Ella? Ja. Ja. Eg veit, nei, eg haldi ikki, man kann, soleiðis er tað kanska viðhvørt, men man kann ikki generalisera tað her 100%, tað haldi eg ikki, man kann. Tí at tað finnast menniskjur, tíbetur, sum gera okkurt gott uttan at hugsa um, at tey fáa tað afturlønt og so. Tað er, ja, tað haldi eg, vit vita nógv dømir um, og vit kunnu enntá vera so heldig, at vit kanska kenna tað enntá frá okkum sjálvum, altso. Men ja, tað kemur inn á ein ting, sum hann sjálvur, Lennox er inni á, tað er hetta her við at, evolutión. Tað er altso, er moralur bara mentur út frá ein evolutionær fatan, tað vil siga, at reint evolutionert, so eru vit menniskjur bara fingið moral og etikk, tí at tað gagnar okkum. Altso, hann kemur inn á tað, og er tað soleiðis? Altso, eg haldi ikki. Yvirraskandi, men Men hví sigur tú tað? Altso, kann moral ikki bara vera skaptur av evolutión? Ja, kom til, sjálvandi, jú, jú, men altso, viss vit tosa um moral sum ein sans, so kann eg siga, ja, sjálvandi er moralur mentur, líka sum okkara sjón ella horn ella tað vit føla við fingrunum og í húðini, tað er sjálvandi nakað sum vit hava ment. Men eg meini, hvat er tað sum vit síggja, tá vit síggja? Altso, viss nú vit ikki høvdu sjón, høvdu tingini verið har allíkavæl? Viss eitt træ dettur út í skógin og alt tað, altso, og eingin er at observera tað, dettur tað so í veruleikanum? Eg hugsi at, ja, moralur kann, vit kunnu gott siga, at moralur er mentur, tað havi eg einki ímóti. Men hinvegin, so men tað er ein sansur sum sipar til nakað sum veruliga er har. Vit hava ment ein førleika. Vit síggja tað eisini í djórunum, va? Altso, hundar kunnu hava ringa samvitsku og tey kunnu vera fitt við hvønn annan og eisini ónd við hvønn annan í onkran mun, va? Altso, tey kunnu vera órein. Og í ein ávísan mun, hvussu er, ja, og tað er ymiskt, hvat fyri djór vit tosa um. Men tey hava, tað er ein primitiv moralur har, altso. Men tað er ein moralur. Ergo er moralur, kann eisini skapast av ongum, ikki av einum gudi. Altso, eg haldi ikki, at menningin kann fara fram uttan Gud, altso, tí at uttan Gud er einki til, altso. Eg haldi ikki, tað er ein mótsøgn við hasum bæði tingini, tað sum Lennart sigur. Inn í ein evni her, hann sigur eisini, hví hava vit so empati, ja, hví hava vit so umsorgan fyri teimum veiku, fyri teimum, sum bera brek og so víðari? Akkurát, ja. Tað eru nøkur anti-evolutionær ting í okkara moral, ja. Hví skulu vit brúka, eg veit ikki, hvussu nógvar milliónir vit brúka í Føroyum upp á at taka okkum av teimum brekaðu, at bjarga teirra lívinum ferð aftan á ferð, tá teirra gen yvirhøvur ikki eru so ræðuliga ynskilig, út frá einum reinum evolutionerum, køldum og kyniskum vinkli, ja. Og vit eru eisini komin, altso, sum okkara samfelag er blivið meira avkristnað, so eru vit farin har, og so siga vit, ja, hevði tað ikki verið frægast, viss vit bara aktivt deyðshjálptu teimum, sum ikki kunnu brúkast, altso. Men út frá einum evolutionerum Evolutionert er tað super sikkurt, men eg veit ikki, um tað er so góð moral. Men hinvegin kann man so ikki siga tað, at vit hava gjørt ein, vit hava fingið ein genfeil, at vit hava fingið empati. Ja, kanska er empati ein feilur, vit kunnu gott siga tað, altso, men eg veit ikki, hvussu haldbart tað er, altso. Tí í menningarlæruni er jú Prøva at skapa samfelag út frá DNA-feilur í hasum. Eg vil sagt tað, at eg haldi, at tað er skeivt at seta tað upp á handan mátan her grundleggjandi, tí at her setur man tað upp sum um at evolutiónin skapar moral. Tað ger hon ikki. Og her haldi eg, man kemur aftur til Hume, um at her, at tað sum er, tað sum reint hendir, tað er í sær sjálvum ongantíð normativt. Moralur er nakað, sum er blivið til í okkara tilvitan og í okkara mentan og í okkara kærleika og uppliving og okkara samfelag, og tað vit liva saman, eina ferð. Og tað er blivið til, sjálvandi er tað nøkur ting, sum er koma frá í evolutiónini, men moralurin sum nakað normativt, tað er eitt menniskjaligt fenomen. Sum blir, sum Spurningur til Róa. Um tú viðgongur, at moralur er til á ein ella annan platoniskan og objektivan hátt, sum vit observera heldur enn at uppfinna, eins og við støddfrøðiliga sannleikum, hví so ikki taka tað sum ein próvgrund fyri Guds tilveru sum keldu fyri moralinum? Ja, hatta forstandi eg slett ikki. Men, altso, hví, viss tað nú er, at tað er ein, ja, at tað er ein vissur objektivitetur í moralinum, við tað, at vit møta honum, og vit ikki kunnu lata vera við at liva moralskt, hví ikki taka tað sum eitt prógv um, at Gud er? Ja, men tað er tí, at eg haldi, tað er góðir argumentir fyri, at vit fáa stór problemir, viss vit halda, at tað er Gud, sum er upprunin til moral. So koma vit inn á hasar her spurningarnar her. Hvussu vita vit, at Gud er góður, og nær skulu vit vita, hvat er tað, Gud meinar, hvat fyri skriftstøð skulu vit velja, hvat fyri gera, og so framvegis, framvegis. Tað er ein óendalig resursa av mótsøgnum. Men so kemur man til tann einfalda spurningin, Rói, hvar kemur so moralur frá? Ja, tað er tað, eg havi roynt at sagt nakrar ferðir, men eg dugi ikki at siga tað ordentligt, men hann kemur frá okkum, frá okkara samfelagi, frá okkara menning í gjøgnum 100.000 ár, 600.000 ár, og hann blívur til, vit kunnu fyristilla okkum, og tað er sum eitt dømi, vit kunnu royna at ímynda tær, hvat er tað, sum hendir, tá man einaferð, tá ið til Konfutse í Kina og Buddha í India, nøkur við ein tvey, trý, 100, 50, 200 ára muni í tíð, báðir hesir her, ella teir skúlarnir, hvussu er, um ikki persónarnir, formulera ta gyltu regluna. Tú skalt vera móti øðrum, sum tú vilt hava, onnur skulu vera móti tær. Hvat er tað, sum hendir í høvdinum á fólki? Moralur blívur til upp á handan mátan. Tað er tað, eg meini við. So, ja, altso, hann blívur til, tað er ikki nakað, man møtir, ella? Jú, man møtir honum. Ja, man møtir honum, hann blívur til, og man lærir at formulera hann, og ja. Á sama máta sum lógir og annað. Tað er ikki nakar gud, sum kemur niður og skrivar nakra steintalvu og sigur soleiðis. Nei, tvørturímóti, og so skapar man gudar í myndini av tí moralinum, man hevur. Til Arna. Á, ja. At man kann vísa á, at gudstrúgvin kann vera góð fyri eitt samfelag og moralin í samfelagnum, er tað prógv fyri Guds tilveru? Um so er, hví? Sigur tað nakað um sannleikavirði? Er Gud til? Eg veit ikki, um tað er eitt, líka sum eitt, hvat skal man siga, eitt logiskt ella matematiskt prógv, líka sum at, eg veit ikki, hvat fyri dømi man skuldi tikið, altso, men eg hugsi eitt sindur upp á henda mátan, at vit hava ymiskar frásagnir um, hvat veruleikin er. Og tann frásøgnin, sum eg trúgvi uppá, tann kristna, sum sigur, at heimurin er skaptur av Gudi, og hann er skaptur við ávísum eginleikum, millum annað tí moralsku dimensiónini. Tað er, altso, tað, at man kann møta moralinum har úti, sum, ja, tað er ein góð orðing, haldi eg. Tað er ikki eitt prógv beinleiðis, men tað er ein partur av eini størri frásøgn, sum, hvussu er, í mínum tykki, gevur eina djúpa meining. Og tað er ikki, við tí er ikki sagt, at tað ikki eru spurningar, altso, og tú nevnir fleiri, sum eru heilt sikkurt verdir at hugsa um. Men eg hugsi eisini, tá Rói, viss vit kunnu venda tað eitt sindur handan vegin, eg hugsi, tá tú sigur, ja, við Gudi fáa vit eina rúgvu av trupulleikum í samband við moral. Men so virkar tað sum, at so sigur tú, ja, vit kunnu ikki brúka religión. Men annars so kunnu vit gott bara vera agnostisk og bara siga, at moral bara er har. Vit hava uppfunnið hann, vit hava uppdagað hann, vit hava ment hann. Hann er bara har, og eg behøvi ikki at svara tí spurninginum. Ella er tað, eg veit ikki, tað er kanska frekt at siga tað so. Nei, nei, tað er frekt, nei. Tað er nakað um at her, men við tí muninum, at sjálvandi skulu vit granska í hasum her. Tað er tað, sum vit gera, og tey, sum koma aftan á okkum, og sum liva um 100 ár, fara at gera, vónandi, og so. Vit eru, tað koma onnur menniskju eisini aftan á okkum, og tað hopi eg. Ja, vónandi, ja. Ja, men ok, tað er tað, eg meini, altso, tað er tað, sum tað agnostiska liggur. Men tú sleppur øgiliga lætt á tann mátan. Tú sigur, sjálvandi, altso, tað er ikki illegitimt, altso, at siga, hatta svarið kann eg ikki brúka, men eg veit ikki ordiliga, hvat svarið er, vónandi fara okkara, tú veitst, okkara børn at finna út av tí einaferð. Ja, men tað er ikki so, er tað gott nokk, altso? Nei, tað er ikki gott nokk, men eg føli ikki, at eg sleppi lætt. Eg haldi, tað er eitt stórt problem at sita í tí situatiónini, sum eg siti í. Ok. Ja, tað haldi eg virkuliga. Altso, eg havi ikki nakað ordiligt svar upp á tað her. Og eg havi heldur ikki, altso, til dømis fyri at taka, eg hopi ikki, at tað er, at kann eg brúka nakrar minuttir upp á tað? Tað er ikki fyri at tosa uttanum, men lat okkum hyggja eftir, hvussu John Lennox brúkar vísindini. Og tað er altso, tað er tað sama. Her hann tosar um, sum um at, ella hann sigur, at hesir nýateistarnir siga, at vísindini eru sonn. Og so ger hann hesa her syllogismuna frá Berlinski, ella hvat hann eitur, ha? Á ja, hvussu var tað? Um at hon er okkurt við, at hann tekur útgangsstøði í Dostojevskij okkurt um, at viss Gud ikki er til, so er alt loyvt. Alt loyvt, ja. Viss vísindini eru sonn, so er Gud ikki til, og viss vísindini eru sonn, tí er alt loyvt. Ja. Og hasa her syllogismuna, hatta er ein sovorðin, her, hann letur sum um, at so hevur mann loyst ein spurning her, eina diskussión. Tað haldi eg slett ikki, mann hevur gjørt, tí at eingin av hasum premissunum hongur saman, ella hevur nakað innihald, ha? Og tað er tað, eg meini við, at so vil eg heldur vera agnostikari og siga, vit vita ikki ordiliga, hvat vísindini eru. Man kann ikki siga, at vísindini eru sonn. Tað er okkara besti og einasti ordiligi tilgongd til veruleikan. Men tað vil ikki siga, at vísindini eru sonn, tí at vit vita ikki, hvussu vísindini síggja út í morgin, men, ella um eitt ár, ella 50 ár. Men tað er ein opin spurningur, ja. Men tað er ikki fyri at sleppa bíliga og fyri at sleppa lætt, men tað er bara fyri at gera vart við nøkur. Arne, tú hevði eina søgu, tá tú legði fram um tað, at hendan her politistin, sum ofraði sítt lív, ja, fyri hin. Og her nevndi tú tað, at hann var praktiserandi katolikkur. Ja. Og ein spyr her til Arna: Hevur tað nakað við sakina at gera, at maðurin, sum ofraði seg, var praktiserandi katolikkur? Kundi ein ateistur ikki gjørt nett tað sama? Jú, og tað eru nógvir ateistar, sum hava gjørt tað sama. Men tað, sum eg meini við, er, at hatta er ein illustratión um, at moralur er nakað, sum vit menna, altso sum vit mynda saman. Og tað er eitt, sum eg beri ótta fyri í okkara samfelag, í Europa, har vit síggja, at tað blívur meir og meir sekulert. Vit missa sambandið, hann siterar Habermas í bókini, at øll hesi hugtøkini, sum vit hava, tað at øll menniskju eru líka verd, hvar kemur tað frá? Altso, tað er nakað, sum vit hava ment ígjøgnum øldirnar, men tað hava verið kristnar øldir í ein øgiliga avgerandi mun. Eg hugsi, at tað kann gott vera, at viðkomandi, kanska var tað okkurt gen í honum, sum gjørdi tað, at hann var bara meira sjálvuppofrandi enn onnur. Hann var í militerinum, kanska var hann tað, men Eg tykist nokk so. Nei, tað, sum eg meini við, er, at hetta er ein maður, sum gjøgnum alt sítt lív er farin, hvussu er hvønn sunnudag, ella gangi út frá, hann er farin regluliga og samlað saman við øðrum fólkum um nakrar lærur, nakrar søgur, nakrar myndir, sum siga, tað at ofra teg sjálvan fyri onkran, sum ikki kann hjálpa sær sjálvum, tað er eitt gott ting. Hvat blívur av teimum søgunum? Hvat blívur av teimum ritualunum? Hvat blívur av teimum bygningunum, sum handla um tað, tá ið átrúnaður fer burtur? Hugsi, fara vit at fáa minni av hesum monnunum? Ella, ja, tað haldi eg er ein ordiliga góður spurningur. Men pástendur tú tað, at kristindómurin, at í allari kristnari, so allari søguni, søguligari tíð, hevur hatta her verið hugsjónin, at øll menniskju eru líka? Tað er eitt kristið hugskot, ja. Men eg vísi, altso, hevur hon altíð praktiserað tað? Ikki, sjálvandi ikki. Altso, sum sagt, altso, eg haldi, tú segði tað so væl, at tað er lætt at hava góðan moral, tað er verri at vera eitt gott menniskja. Man kann gott siga alt møguligt, uttan at man veruliga trýr tí. Tað er nakað, sum kristindómurin tekur øgiliga alvorliga, altso. Altso, ja, og tað er eisini tað, vit liva jú í ein, altso, nú er tað blivið so moderna, so man er kulturkristin og so, vit liva jú í eini kristnari verð, og vit hava lyndi til at halda, at alt kemur frá kristindóminum. Eg haldi, tað er øgiliga, altso, fólk skuldu farið sett seg niður og granskað eitt sindur meir, hvussu eru mannarættindini formuleraði? Hvar kemur tankin um, at øll menniskju eru líka og so? Altso, tað finnast aðrar hugsanir um menniskjur og um javnstøðu og so enn kristindómur. Og viss tú til dømis tekur stoisismuna, sum er 300 ár, 400 ár eldri enn kristindómur, har hava vit tær allar, har hava vit øgiliga greiðar myndir av, at øll menniskju eru líka, og øll eru verðinsborgarar og so langt áðrenn kristindómurin er til, va? Jú. Eg síggi ikki sum eitt, sum á enskum, zero sum spæl, altso. Nei. Tað er ikki so, at viss kristindómur ikki hevur, er tann einasti uppruni, so er tað forferdiligt, ella so hevur kristindómur tapt, altso. Ja. Men eg meini, vit liva í einum kristnari mentan. Ja, her eru nógv onnur ting, sum gera sína ávirkan galdandi. Men hetta er akkurát dømi um hesin maðurin, sum ofraði sítt lív fyri hesa kvinnuna, var ein praktiserandi kristin. Hevði hann ofrað sítt lív fyri kvinnuna, viss hann ikki var tað? Tað vita vit ikki. Men ein kelda til moral, líka mikið um tað passar ella ikki, sum keldan sigur, er kristindómur. Hvat, tá er kristindómur fer burtur, hvat hendir so? Rói var inni á tí beint í áðni, hesin spurningurin fylgir eitt sindur upp á tað. Til Róa, næstakærleiki sum læra at byggja sjúkrahús, at elska fíggindan og so frameftir, ger tað Jesus til nakað serstakt? Er kristin moralur serstakur? Ja, eg haldi, man kann siga, at tað er nakað serstakt. Altso, nú eri eg, eg føli meg ikki, altso, eg eri ikki trúgvandi sum so, men altso, eg haldi til dømis, at fyri meg er, ella fyri at taka tvey ting. Tað var ein filosofur, sum æt, hann var jødiskur filosofur, Spinoza. Hann sigur, ja, men tit gloyma alt tað her, sum stendur í Bíbliuni, í Bíbliuni. Tað, sum tað handlar um, tað er, at vit skulu elska okkara næsta. Tað er bara, tað er tað. Einki meir, sigur hann. Og her kann man so siga, at spyr nær um Jesus, altso, her er eitt líknilsi, sum mær dámar, sum eg taki til mín, tað er tann um hendan her, tann miskunnsama, hvat eitur hann, Samariubúgvan, sum er, hann spyr um, ja, hvør er mín næsti, stendur her og grenjar, og hvat vil eg hava, hvør er mín næsti? Og man sær hann fyri sær. Og so er svarið, aftan á so søguna, sum øll kenna, hvør var hansara næsti? Tað haldi eg er ein genial vend, tá. Tað er ein fín, og tað, her vildi eg sagt, at tað her er nakað, sum kristindómurin kann virkuliga læra okkum nakað um. Og man burdi tikið akkurát tað líknilsið fram nú í hesum her flóttafólkatíðum og so var tað eisini. Richard Dawkins sigur millum annað, vit eru akfør hjá tí egoistiska geninum. Kann tað brúkast sum grundgeving fyri, at indianastamman velur at liva saman og blíva við at hava ein moral? Tað egoistiska genið brúkar nemliga moralin til at yvirbevísa okkum um ikki at drepa tey, sum líkjast okkum, og samstundis gera alt fyri at reprodusera genið. Tað er kanska líka viðmerking til tað, sum vit høvdu í áðni um evolutión. Ja, nemliga. Hann sjálvur, Daniel Dennett, sum er ein av hesum nýateiistisku, tað vit kalla teir fýra reiðmenninir. Og reiðmenninir í Bíbliuni koma við undirgangi. Eg veit ikki, um tað er við vilja, at teir brúka akkurát tað orð. Men hann skrivar eina bók her, sum hann sigur, at darwinisma, altso evolutión, er universal acid. Altso, tað er ein sånn, ein sýra, sum etur seg ígjøgnum alt. Og eg haldi, tá ið vit siga, ja, einasta grundin fyri, at vit eru góð og fitt fyri hvønn annan, er tí, at okkara gen hava lumpað okkum í onkran mun, eg veit ikki, hvussu tey gera tað, men tað er so tey orðini, sum, eg veit ikki, um tað er Dawkins ítøkiliga, sum brúkar tað, men tað verður so brúkt í akkurát hasum samanhanginum. Tey lumpa okkum til at síggja tað, sum í veruleikanum fremur yvirliving, sum nakað gott, og tað, sum gongur ímóti yvirliving, tað er sum nakað ringt. Men tað er í veruleikanum ikki gott ella ringt, tað er bara yvirlivilsi ella ikki yvirlivilsi. So hevur hendan sýran etið seg inn í hetta hugtakið, sum eitur moralur, og hevur etið seg ígjøgnum tað, og eg haldi ikki, har er nakað eftir. Eg haldi ikki, vit kunnu tosa um moral tá, altso. Ein spurningur sigur her: Kunnu tit formulera moralskar reglur? Eg haldi, vit taka útgangsstøði í einum spurningi her, sum kom her, sum eitur: Í søguni um tann burturvilsta sonin, hvat er moralurin hjá pápanum? Arne, kanst líka taka heilt stutt søguna um tann burturvilsta sonin, og so taka vit moralin hjá pápanum. Altso, tað var ein maður, sum hevði tveir synir, og tann yngri kemur til pápan og sigur, at: "Eg vil gjarna hava arvin hjá tær." Nokk so ógvusligt. "Eg orki ikki at bíða inntil tú doyrt, kanst geva mær hann beinan veg." Og hann fer so út og spillir alt vekk, burtur í ringum levnaði. Og endar so í einum grísagarði, har sum hann etur mat, sum teir fáa, grísarnir, og tá hugsar hann, hvussu nógv betri hevði tað ikki verið at vera hjá pápanum. Og tá byrjar hann at ganga heim. Pápin fer hvønn dag út at vita, um sonurin er á veg, ella um hann sær hann. Og tá hann so sær sonin, so rennur hann út og fyrigevur honum. Sonurin roynir at siga, at: "Eg kann vera ein tænari hjá tær, tú behøvir ikki at síggja meg sum tín son." Men hann sigur: "Jú, tú ert mín sonur." Og hann kemur inn og ger eina stóra veitslu. Og eg veit ikki um, og so er tað eisini ein sort twist í endanum her, har tann eldri beiggin er øgiliga firtin inn á tað. Men eg hugsi, altso, er spurningurin, hvat er moralurin hjá pápanum? Hvat er moralur? Ja, við fyrigeving og so, ella okkurt sovorðið, eg veit ikki. Ergo, er fyrigeving ein moralur? Ja, eg hugsi, at fyrigeving er at viðurkenna, fyri tað fyrsta, at vit eru øll vánalig menniskjur. Altso, vit eru øll, vit stríðast øll. Vit gera øll feilir. Tað, at eg nokti at fyrigeva onkrum, er at siga, er at nokta at viðurkenna, at tey eru menniskjur líka sum eg. Og tað at fyrigeva er í onkran mun at siga, eg viðurkenni, at tú kanst blíva betri. Tað ljóðar eitt sindur niðursettandi ella soleiðis, men eg viðurkenni tín innara førleika at rætta tingini upp aftur. Og eg hugsi, tað, ja, er tað, eg haldi, tað er eitt høgt moralskt ting at gera, ja. Rói, hetta her, ein spurningur er: Er tað ikki ein fordeilur fyri menniskju at deilast um resursurnar, og harvið uppstendur moralur heilt av sær sjálvum í einum bólki skrástrik samfelag? Tað er ikki reint evolutionert, tað er ikki, at vit eru eitt flokksdjór, sum samlast um resursur, og tað, at vit hava moral, vit tykja og hugsa um hvønn annan, tað ger, at vit blíva sterkari ímóti øllum hinum. Jú, eg veit ikki, um eg skilji spurningin. Hann er næstan sjálvsagdur, altso, jú, tað man, eg kann ikki siga so nógv annað enn, tað er sikkurt ein fordeilur, ja. Skilji eg tað rætt, ella hvat? Eg veit ikki. Nei. Jú, jú, tað er, Forstillið mær, at ein av tínum, títt mótmæli her er, at er er ikki tað sama sum átti. Nei, er tað tað, tað meinast við, altso, ella? Á, er tað tann spurningin, tað kemur inn á, ja. Ja. Ná ja, so kundi man sagt, at ein fyrimunur kann vera ein reint, hvat skal man siga, kvantitativur fyrimunur, og ein moralskur fyrimunur, tað er so nakað annað, tað er nakað kvalitativt, altso, og normativt, ja. Tað er ikki tað sama. Ein annar skrivar her: Heldur Rói, at moralur var til, tá Konfutsi og Buddha formuleraðu hann, ella var hann kanska gudgivin áðrenn tað? Nei, men tað havi eg sagt, altso, eg trúgvi ikki, at moralurin er gudgivin. Altso, hvussu skal ein guddómlig eitt ella annað geva menniskjum moral? Altso, eg haldi, at moralur er blivin formuleraður, skaptur, mentur og er blivin samtyktur og útviklaður, uttan at man hevur skilt tað altíð, hví og hvussu tað hendir, altso, tað er nakað tann stíl. So kemur ein stórur spurningur: Um eingin Gud er til, Rói, hvat so? Ja, at her er fínt, ja, ja, svara nú. Tú, nei, eg kann, ja, eg havi hug at, eg havi fingið hann her spurningin frá einum næmingi, akkurát her, einaferð, tað var, men, altso, her kann man so siga, man ger eitt tankaeksperiment. Hvis eg skilji spurningin rætt. Lat okkum, hvis tað situr onkur her, sum veruliga trýr upp á Gud. Vit gera eitt tankaeksperiment og ímynda tær, at Gud veruliga ikki er til. Hevði tú so í tí løtu ikki elskað tey, sum tú veruliga elskar, til dømis? Ikki verið góður móti teimum, sum tú veruliga hevur hug at vera góður móti? Tað er ein mótspurningur, ja. Ja. Arne? Á, ja, nei, ja, jú, altso, eg veit ikki, eg skilji, hvat tú sigur her, og eg haldi, at hatta er ein, á onkran máta ein, eg meini, hvis man skal gera nakað, og í yvirvísningini um, at Gud ikki er til, ella manglandi yvirvísningini, at hann er til, so haldi eg, hatta er ein øgiliga góð tilgongd at siga, sum vit tosaðu um eftir, áðrenn vit komu niður her, hetta er við at hetta er tað einasta lívið, vit hava. Vit mugu liva tað 100%. Tað er eingin, sum bíðar okkum aftan á deyðan, og tað er eingin, sum loftar tí, sum vit gera, hvørki dømir ella lønir okkum. Ja, tað sigi eg, tað sigur tú ikki. Ja, nei, tú sigur tað, ja, ja. Ok, eg endurgevi teg orðið, so, ja, deiligt, deiligt. Men eg hugsi, jú, jú, altso, hvis vit skulu hava nakað, líkasum postteistiska ella postkristna formulering av hvat lívið gongur út uppá, so er hatta ordiliga deiligt. Men eg síggi tað ikki, eg síggi eitt djúpt samsvar, eina harmoni ímillum tað at elska míni børn, tað at elska mína konu, tað at arbeiða og produsera og vera har fyri fólk og so víðari. Eg síggi ikki tað sum nakað, sum eg geri, og so blívur tað burtur. Eg síggi tað sum nakað, sum er í eini djúpari harmoni við tað, sum veruleikin handlar um yvirhøvur. Tað, at Gud hevur skapt veruleikan og hevur fylt hann við meining, sum eg kann liva í, og eg haldi, tað er eisini ein ríkur máti. Eg haldi, tað er ein ríkur máti at skilja heimin uppá. Tað, sum eg geri, tað er ikki meiningsleyst. Tað fer ikki at verða gloymt. Tað kemur einaferð ein tíð, har sum okkara navn verður sagt fyri síðstu ferð. Tá vit verða gloymd, og til endan so veksur sólin so nógv, at hon etur jørðina upp. Universið, tað fer antin at vera ein heat death, ella, tú veist, cold death, Big Crush og alt tað har. Alt tað. Einaferð doyr universið um so og so nógvar milliardir ár. Hvat er so av okkum? Eg dugi ikki at síggja, hvussu tað fakta, tað vísindaliga fakta, ikki eisini sum hendan universella syran etur alla meining upp. Tað er partur av grundini, at eg trúgvi upp á Gud, tí at Gud kjølfestir, sum ein brúkti so ræðuliga væl, Johan, kjølfestir hesa upplivingina av meining, av morali, av týdningi, tá eg eygleiði míni børn, tá eg eygleiði mína konu og øll hesi tingini, at tað er ikki bara nakað, sum eg bara upplivi, men tað er nakað, sum er í djúpari harmoni við tað, sum veruleikin er og snýr seg um. Vit hava fingið nógvar spurningar inn, men eg havi hug at taka tann her til seinast her. Klokkan er nú 9. Og lurta nú væl eftir. Ja. Sum Stravinsky komponeraði diabolska C-dur fyrst-dur harmoniin í La Sacre, ber ikki til at samantvinna Guds grundtónanormal, C-dur, við menniskjaligum forståelse av mennandi moralumhvørvi, fyrst-dur, og hava djúpt upplivilsi av samantvinningini av nøkrum, sum flest menniskju ikki hildu vera møguligt. Við øðrum orðum, hvussu ber tað til at liva í disharmoni millum Arna og Róa og uppliva disharmoniskan harmoni? Skiltu tit spurningin? Nei. Men nú kanst tú filosofera í navn og løtu. Ja. Eg eri vanur við annars at vera í pallinum og spæla tónleik. Vit burdu kanska havt gittaran við, Lars, men Nei, ja. Cool spurningur. Ja. Cool spurningur. Nei, eg haldi ikki, at tað er nøkur disharmoni, men man skal vera greiður yvir tað, at tað finnast ymiskar meiningar um hesi tingini her, og at tað eigur at vera møguligt at diskutera tey grundleggjandi tingini uttan at begynna at kalla hvønn annan við eyknøvnum og forskelligum sovorðið. Men eg vil ikki siga, at tað er ein disharmoni, tað er kanska heldur ikki nøkur harmoni, men tað er tann menniskjaliga samrøðan, sum er fleiri, fleiri túsund ára gomul og sum skal halda fram. Ja, ja. Ljóðar eitt sindur romantiskt, men tað meini eg faktiskt á ein máta. Ja, og eisini, altso, tað er eisini viktigt, nú kenni eg ikki hetta verkið, sum man sipar til. Kanska kenni eg tað, viss eg hoyri tað, men Jú, tú kennir, jú, jú. Ja, ja, uttan iva. Men hetta her við, at ein disharmoni er eisini ein størri partur av eini symfoni, sum er, har sum øll, at viss vit tóku ein akkord úr, so er hann ljóðar hundandi, men í samanhanginum ljóðar hann væl. Vónandi kunnu vit vera við til at skapa ein góðan samanhang, ja, og eina symfoni í samfelagnum. Ja. Fyri at runda av, ja, so taka vit tann síðsta spurningin, sum vit byrjaðu við, og tað er yvirskriftin til kapittul 4 í bókini er: Kunnu vit vera góð uttan Gud? Rói? Ja, tað havi eg sagt, at vit kunnu vera, men tað er ikki lætt, og tað er líka mikið, um Gud er til ella ikki. Eg kann ímynda mær, at Gud er til. Eg hevði ikki havt tað lættari við at vera eitt gott menniskja, og tað trúgvi eg heldur ikki nakar annar hevur. Vit, ja, lat meg steðga har bara. Tað er, so vit kunnu vera góð uttan Gud. Vit kunnu vera góð uttan Gud, ja, vit kunnu vera, ja. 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 Arne, kunnu vit vera góð uttan Gud? Ja og nei. Vit forkláraðu, Jan, hvat eg meinti við tað. Vit kunnu ikki vera nakað sum helst uttan Gud, men uttan trúnna Gud kunnu vit saktans vera góð. Og tað er kanska úttrykk upp á Guds góðsku. Hatta var seinastu orðini. Rói Patursson og Arne Zachariasen, takk fyri.